Sante jak kalipatan tanasudiw na yanagan uray sa dintiayan lugar sa dinumahan nawawagap tiyak sarday tanagan mo kasasamitan no malagip ka usok ti mabangaran adu asabsabong narway aras rosas iti adda ditoy ading nga mabaybuyak ngem awan man laeng ipakaliw-liwa no diladay ta so ken kinaimnas ay wandiag ko hindi nga man iya sa sugnay na daw tadyak tuwa kayat iti sa balingaim na sikalaeng obyag ko itaken uray jay taliman no malagip ka usok ti mabangaran ay wendiag ko hindi nga man iya sa sugnay na daw tadyak tuwa kayat iti sa balingain na sikalaeng obyag ko itaken